Ju ju bekkunore. Then ecche live-ot ejana hub guruttopurno bappong mui. Then ei channel-ot more dakkon. Then iyot onek jone jigun nahi mane Changma bhasha no bujon, sigune tara mo hodani no bujibak. So there are few or there are many subscriber of this Pragmatic View channel. So they may not understand the Chakma language, but I will be delivering my speech in Chakma language. So I beg pardon from the non-Chakma speaking subscriber because I will be speaking completely in Chakma language. So I seek your forgiveness. Then ecche balok din olo amar issue bo, ama Changmaunor bepare jibe nahi soler. Sangadik mane bekkunottun ba mono dugo lagibo, je nahi tumi ecche degor, sunor. Te jinissan hitte or, hitte nw or, sini do amaro je jana suna na bari dorkar, jate amar jiun nahi adamot bab bei agon, tara mane jate dole guri buji paron para. Te senotte amaro hoyekkani kortobyo age amar bujei dena manuchunore asolote mane hi hi mane amar idu gudi jar. Te goto ecche hoyek majottun duri je Hollongi issue bo age, prothome do ei mane first-e do amar je Hollongi issue bo ye thana poribo, jehottun nahi Changmagun bari elomelo ojeyon doi. Then senotte se issue bo tani anani proyojon. Te manuchun jiyen nahi Hollongit tarar je ghotonagan or ba sorkare jiyen nahi tarare scheme an banei diye ba je project ko diye, siyen olode tara suk subidette. Te judiyo mane se dhoronor hono oi soler age, te senotte mane bekkunor tun je jogdan dena usit ba se no gore condemn gorana usit, judi je dhoronor pana usit ba sorkare je dhoronor tar project ko te approve gocche, se dhoronor judi no pande usit oi, judi no padonne hokke oi, tahole tarar pana se onusare tara odhikar age. Kintu je dhoronor mane jinissani mane oi jiyegoi, ecche amar main somajot ham guri ejer committee bo, citizenship committee bo. Te se manuchune hi olak, debadala olak. Ek dagi honne, ek dagi support goron, ek dagi no honne, ek dagi support no goron. Kintu mo question an olode je 156, 156 family jiun nahi tara victim oi agon, te tarare judi no padonne pokke tarare support gorana usit, kintu se 156 family re adol lonei juroi baki 75,000 Changmare fele dena, sen honodin oi pare ni? Sorry. Electricity ekka jiyegoi parapang. Ta totapi mui continue ragim, electricity an janar ekka osubide or, map sang tomattun. Te jehetu live, mui je continue gurim. Te mui hongotte, te ses 156 family re amar bugot ragana usit, tara pana, je dhoronor pana dorkar age, se dhoronor pana usit. Kintu tarar je mane hi honne iyegan, piregan de dai, 75,000 Changmare committee-e judi fele de, te siyen ekka obo ni? Te sottun duri hi oi, amar committee-unoro je nahi main top bearer, office bearer agon, Delhi-t boi than. Te tara moddhe jaguluk olo, iye olo. Se boi dene hi honne ha pressure hi. Te tare senne gotte gotte hi honne ek dagi onek Facebook-e iye di mane ja hoda te holak. Se hodani hoi pure puroi ja potte duri duroi hi gollak, resign de do tonebel organization-ottun. Tarar hono bile dorkar nei arar, humiliation or, se dhoronor o dhoronor. Te seni thik age, jai hok, tarar mane tarar je byaktigotor, tarar je nahi mane acche icche elo tara resign dena, siyen do hono jone hissu hobar nei ara. Kintu ikkunu je ser hoyek din pore manuchchune do onek mane gomo no pan resignation dena usit, karon se somoyot ecche hi honne hakke Pema Khandur ei statement der, ode ei statement der, Changma unore hakke dabi dung dung, iyen ubon, AAPSU ye ho, ye ho. Te se somoyot hi honne dala dal je hi honne ecche resignation eja dorer. Te ikkunu je somoyanot Changma unor lage, se Changmayanot manuchun resignation di di hon ke chudu jar hono thik nei. Iyan ye bocchonot hi honne ecche court case ani. Ama ukilun no jan guriyo ejer. Hakke jigun nahi sigon sigon ukilun je ja ekjon endu etton dui. Amar ei hi honne jemon panchayat case an ho, iye case an ho. He? Changma une bile hissu respond no dedon. Jigun nahi petitioner agon, sinuttun hissu respond nei. Senotte court-e hissu rai di no parer. Janne sigon sigon ukilun je jai, ekjone magi annoi, mane postpone guri ejonnoi tara ama case ani. Se dhoronor jelokke jekke lager, te sokke se manuchun nei, resign di jeyonnoi. Then senotte ikkunu resign denar poredi do haje thik age, siddur song gelogoi. Ja, jigun nahi jonota agon, tara ecche iye ola abele sadon. Amare do hi honne e dhoronor pele gelakko manuchun, jara main ham guriye. Te se manuchune hi honne tara pele gelakko amare. Ikku hi guribong ami? Honna se se case ani. Nanan dhoronor hoda ejeyegoi. Te Changmagune babodon ami case ani ikku honna luribo, se dhoronor mane ikkunu. Te jai hok, ikkunu je manuchune tara jen nahi tara ecche organization-e ho, byaktigoto ho, jara jara mane manuj elak, te tara se hodani tara hoi diyon doi. Hitte resign dilak, hi bibhinno dhoronor. Te ikkunu main iyegan jen nahi hoda mui jen nahi hobar sangor, je resign denar poredi, then hotatke tarar ikku mane aro hi olo, organization-ot post-ani lagelli. Je general secretary post-ottun aro hi honne notun guri aro tarar lager. Te ikkunu jinissan nabile sen thik mote oi do bile se hoda noi. Bibhinno dhoronor ekkan mane hi hoda hobo, conspiracy hobo na, soroyentro hobo na, buddhi hele huloi mane se jinisani gorodon. Ikkunu amar manuchun mane olo jolo obarotto oyon. Te senotte je manuchun nahi mane iyen gotton ai, ecche bibhinno dhoronor ei hela soler. Te se helagan amar tun bhari gombhir guri bhabana usit age. Te ikkunu main main question hoyekkani mane ba ecche proshno hoyekkani mane amar pijer gorana usit. Hi resign didai je nahi te clearly hoye tara mane guri no paribak guri ar. Tara hono capability ba ability noi ar tara ikkunu somajo ham guribar. Te ikkunu se ability an busuk guri huttun elo? Hitte elo siyen? Eto din song, ek mas song somoy dine tara nije nijeyo no hon amar thik age, ami aro continue guribar se. Hi iyen manyor compulsion-e gotton, nahi nije hone gotton? Te resignation compulsion-e hitte dun? Hi humiliation oye tara edo? Ar hono ekko somajor ekko hono ei je public-e resignation noyo magon. Te hi humiliation oye? Main question ani iyeni ai. Main ecche jen nahi mui hobar sangor, ekke basically mane amar je poristiti an soler, se mane analysis gorana ai. Hi dhoronor hitte or mane. Hon dhoronor mane hodani hudu jar, ba ami hi obosthat puribongoi. Ta senotte jen nahi tara hodon, ecche abar mane tara ebar sadon, hi honne ikkunu guribatte. Ta public-e do already tara ini abele se ai sakka do tara no hon, ami notun guri ebong guri, ami ham guribong, accha thik age, tomar do abele selong, iye elong. Te ma jokke Changmaunor lagilo jinissani tarar saya dorkar elo. Te sokkene tara sekke do no hon, amar accha thik age, amar je lagibo guri. Kintu jokken nahi mane maj mulo gelo goi, iye gelo goi, te siyen tara iye gurinei. Te mor analysis je, ecche mui je nahi mane analysis guri guri hobar sangor, te siyen olode ei dhoronor, ecche ek mas song jai hok, bibhinno dhoronor ecche muiyo sontusto nong, jokke tara resignation don. Kintu tarar jokke mane resignation don tara, se poredi hono hissu ar tara hodagan fire no lon. Senotte ikkunu je tara hotat gurinei hitte elak, ecche analysis guribar sele olode ek nombor jai hok Changmaune abele selak, abele sanar pore dui ekko Changmaune thik age, te do onek somajot obodan elo, je edo bojor song guri, 25 bojor song salai jadon, tarar obodan bhuli nw paron. Te siyen do monot agede ai. Te se poredi jokke resignation ek mas poredi aste aste guri do je public-kune bappone je tara resignation, tara do ham nw guribak ar. Te siyen babinei se poredi ar manuchune do eto reaction nei. Te tarar asolote Changma hoda judi hole, jeredi je resignation dena pore tarare sonor somaje ba public-e ratti no dotto. Ratti mane hi? Tarar ecche somajot meeting-ot jana, bibhinno dhoronor organization-e meeting dagile meeting-ot jei no padon, se space-ani nei. He? Te ta sadonne do ma public-kune do ami resignation dida hoi din ja abele selak iye ola, ekku do hono jone hissu hoye ni ara. Te senotte ei nuttun guri ejana ekkan tarar main babot utte ar. Thik age? Ten senotte, te ditiyo jinis jecche Agartala je Chakma National Assembly ojiyegoi, te siyot do tara ei no paron do. Hono space nei taratte. Ebar siyon, no sanne noi. Kintu ei no paron. Te ei no paron gotige tara jadonne, "O ma, ami do bekkani harelong ebel." Hi ami resignation tarar je nahi don, siyen do buji no pacchi hitte don, na tarar ikko mane dosorar plan elo, siyeno amar question gorana usit, tarattun clarification ejana usit, amar jonta unor amar bujana usit siyeni. Hintu se iye clarification na ejo no eje, tara bana hoye na humiliation, hintu humiliation otte hono jone de hissu no oyon tara. Oni, hi humiliation gocchon, siyen do hono hissu hoye nei. Te senotte mane tarar hi uddije tara resign don, hi mane ekkan pre-plan elo, siyen tara nahi success no one, abar mane hi honne je indi janye manye guri guri buddhi hele ule ole se iyeganit mane abar se position-ot ejana. Thik age? Te ikkunu je nahi mane Agartala Tripurat ojiye goi se iyegan Chakmane. Sot clearly hoyon manuchune bekkune support gocchon. Ama Chakmagun jot agi sot te thana. Honotte no jebana. Chakmagune, ono Chakmagune sidu, sidu thebar sanne, ki oi sidu e thadok, je odo sat. Ami agi. Godar onyo iye manuchuno se dhoronor mane hoda hoye. Te seni dene de iguno do iyone ja sang mor je nahi bibege hoi, tara sini sojjo guri no patton. Jar phole ei jinissani oi jalloi. Te ikkunu je nahi tarar ugelogoi, ecche bekkun Arunachalo Changma-une bekkune holak, ami egottor guri ham guribo. Thik age? Te egottor gurinei ham guribo hokke oi jeyegoi siyen. Jokke nahi amar hoyekko ba general secretary o ba jiun nahi mane iyet agon, siun jokken tara bagola, resign dila, sokkede ekka ekka gurinei at least ekka ekka guri bek organization ekko platform-ot ejanar decide gocchonne. Te siyen jokkon dekkun iunor mada harap oi jiyedi ai, mui jeba bangonge. Mane ekkan tara aro ekkan tara je plan guribar elo, se plan ani success no obo hotte abar mane tara firiye jana, iyen ekkan mul uddesho obo pare. Kintu tara ini tara mane clarification de puribo jonta uno idu. Thik age? Then ikkunu CJRJF-ore je nahi mane tara dibe baneyon eben extended committee. Ta siyen olode mane bab bei ma bon lok bekkune hobor peba siyen. Huddur song mane sotto, huddur song legal tara je hamani guri jadon. Te ikkunu tara je nahi mane nuo committee bo je nahi banelak. Te se committee bo extended committee guri hoyon. Je nahi tarar ingile ogelogoi 18 tarik. Siyot se 18 tarik poredi ekkan mane 11 tarik ekkan tara meeting gocchon bile. Te siyen mui mane professionally bekkani loyong. Te siyot hi honne se meeting-ot first condition olode Sondujor ba onyo onyo office-unor jiun nahi mane resignation age, se belai hissu alochona no obo. Karon amar president-o te Delhi-t agegoi, sittun ejana poredi lagile alochona gorabo ba president-o te siyen mane te siyen siddhanto nejebo, te siyen decision lobo. Te ami se belai ami executive meeting-ot hoda no hobong. Onyo onyo je khatanor issue ho, bibhinno dhoronor family tree ho, iye ho, se dhoronor ami alochona guribo guri hodagan elo. Kintu resolution an kintu tara mane bidire bidire honotte draft guri thoyon. Draft gorana poredi se resolution an 11 tarigor resolution 18 tarik te siyen mane prochar olode. O, ecche je 11 tarik je meeting olo, siyot ami holonge Sonduj aro dibe office jigun nahi agon, tara mane tara iyot thadok. Thik age, main tarar iyegan, siyen mane ta alochona lo, siyen tara mane siddhanto nejeyon. Kintu siyen tara public nei. Tara hono president-ore no janan, ekkan elo agenda, ekkan agenda lungegoi, ekkan resolution. Agenda versus resolution o jeyegoi ar. Agenda ekkan elo, resolution ekkan o jeyegoi. Te se godige hi olo? Se godige tara se resolution an tara mane iye no gore, jibe nahi high instruction e se iyebo, jibe nahi chairman age, te high instruction e te iyegan bair no gore ba public-ot no don ba president-ore no janan, siyen hono jone hobor no padon. Kintu hoyekjonor instruction age siyen. Karon Delhi-ttun eja porer ekjon. Thik age? Te siyen hi olo, ten Suimol do ecche edok din song bacche thelo. Hitte mane tarar ado, tarareyo nije approach no goron, ami do hi honne, ami thik age, ami iye, resignation di, tararo approach gorana usit. Resignation di ami bile continue guribar se, te se hodagan do honodin no eje. Te senotte ek mas somoy di dayo tarare reconsider guribatte, tarare somoy diye oye. Te kintu somoy denar poreyo tarattun do hono hissu nei, reconsideration do hissu no eje tarattun message. Te siyen president-e mane as per bylaw te mane siyen je committee-r bylaw age, se bylaw onusare te accept gocche. Te accept gorana pore pore hi hocchon, 17 tarik accept gocche tara resignation gorana di, 18 tarik te tara se 11 tarigor je resolution loyon, tinnor, general secretary ar joint secretary iyegun tara mane thebak guri post-ot thadok guri mane se resolution 18 tarik te circulate gocchonne. Seyo president-ore dibade one. Kintu se 17 tarigot te hi honne president-ore resolution already accept guriyo thoye. Oi resolution accept guri guri te Kalingo bade de de. Ei ye, ei de 11 tarik ei resolution elo. Te accept guri guri se resolution an padi dine hi lab ebe? Te siyen tara akke duri hitte communication no goron? Te seni mane hi hitte soler ai se jinisani? Te se 11 tarigor jiyen nahi tara loyon. Te agenda baire guri se resolution an hene elo? Whereas mane president hakke dun duri hoide mui ejana pore mui sudu iye gurim, hi honne, alochona gurim, mui general public meeting gurim. Te sin, se no to honodin president permission no de, se resignation bepare iye goro. Lagile mui di sollom sin. Karon committee-r bylaw-ot lega agede. Te ikkunu jen nahi hodon, president hitte accept gollo. Te president-o to tar mane hi honne sole authority, mane te iye mane accept gore de. Jodi ecche hono secretary ho, joint secretary ho, ba executive member jodi resignation dokke oi, ba general secretary bo jodi resignation dokke oi, president-e te mane accept guri pare. Tar hono dorkar nei mane hi honne iyere, executive member-ore inform gorana. Karon olode tara bylaw body se anye de, committee-r bylaw body se anye de, president-e accept gole olo ar. Tar hono executive member-ore consult guri guri ole mui gurim no gurim, gurim no gurim, sen mane tar honodin consultation lo no gore de. Tar olode absolute authority de hi, te sen mane accept guri do. Te se dhoronor accept guri je dhoronor bylaw age. Te ekku sen ugudo guri hene ejer. Se hodatke mane ekdom mane puro taratari. Turon iyonne mane, Arunachal bairettun ei ai mane loge loge onek dhoronor meeting. Te je 18 tarik meeting an o gelo go. Te sin hi mane gomme, bek sangon hitte gomme, honodin gom noi. Hitte gom noi holung. Accha, president, CCRCF-or president-o agedi hi te mane osuk no elo? Elo ne no elo de? Nichchoi te agettun dhuri osuk ekka ekka age. Bhogobaner ashirbade te je sastho age, maje maje check up-ot ja pore. Ecche judi hono jone osuk onne pokke oi, ecche hono jone ekko poribarot muiyo parong, hono jone o parong. Ta sigunore mane maje maje check up-ot jaiyo puribo. Te hi agedi te mane iye no elo? Iyone osuk no elo? Asokke ene change noi, president na. Honorary president hitte noi sokkene? Hitte guri no don sale? Ekkun hotat guri resignation di dai, tara hodani no rojer, hono hitte hissu space nei. Se poredi de hi honne tarar mane ekku honorary dena. Hitte honorary dena? Tara ekku king president mane tara appointment loyonne, king president. Ecche king president Bharodor sanye mane ecche gonotantrik rajyot king bebohar gorana mane siyen ekkan onek gonotontro jen nahi age siyen ekku mullo ba ekkan niyom niti ekkan hani oi para oi de ai. Jenne Ponchosil ekko niti hani oi para. Ei gonotontror jen nahi age, republic jen nahi age, public gun. Tara siyen hani oi. Te senotte sot tara king lagedonne ikkunu. Hitte king? Tara hoda onusare sulido, se king onusare sulido. Raja jen hoi proja une mani da. Senotte sot mane king laga oye de. Senotte acting laga oye de. Actor ijebe ham gotto. Tara hono iye hoda hole sibe gundo birod sibere marana. E dhorone mane tara hodani loi jai de ai. Te se king president nu eto taratari hitte jana usit te? Mo analysis e ba bibhinno dhoronor analysis e hobo de, siyen jahate mane tara hodani roje para, ecche tara hodani roji do, tara jiyen mone siyen suli do, te senotte tara mane king president lagatte ikkunu. Then abo agedi do je president no kakko hei oro somossya olo sokke do sin gorana dorkar noi. Kintu president no ikkunu te mane in principle je manuchun, je jonota gun agon, ecche je public gun agon, se public gunor adot lone solette. Te adot public guno adot lone soler hitte sini sojjo no or. Onek dhoronor sojjo no or sini. Te senotte ikkunu king president dorkar oye, jahate tara hodani mana para, puppet ijebe solon para, je direction an de sen goron para. Te se king president no sibe noi, king president jibe age sibe ole no mile ole, real head to hono jone siyen mane tara control guri agon. Te se bana namesake tebo de, hintu je jibe nahi king name age sibe nominal king, real king ikko age. Se hono jon o pare se real king o. Siyen bujiyo pariba tumi, honna o pare se iyo real king. Te senotte potokke ekdom mane hodok guri hitte mane se iye real king o dorkar diya. Te Jen mane same hoda hoi para, age hi president ekka ekko hi osomujjo no elo, ham do suli jiye, case honodin mane iye noi. No thamai, public honodin no thaman, public support gocchon. Kintu je manujjune resign didai, tara somoy didai, reconsider guri guri iye guribar heyon. Kintu tara do honodin ekkan reconsideration message-o no don president-ore, ami reconsider guri. Ulta je president-o tarare mane resignation accept guribar age, se president-ore honorary didai tara ekko king president banela. Te siyen babibar age ne nei belok. Onek mane babibar jinis age. Ini hotakke hitte or mane? Hi plan age? King president jana, hotokke mane change ona. Se yo se president ona bile sotte do, te tai bile mui mane accha thik age, mui iye orong, mui honorary banei do. Honorary name do tara ar ulta aro king president banei une thai ditton de. Nangan honorary bana mouth. Mui di mane siyen mane hi honne ekkan honorary hoyonne mane. Mone noi. Mone hotte mane tarar ijut dabana, mui king ona, bad bagini mane salei dung ebar. Ar amar je agenda age, se agenda gan ami salei nejadong. Ei dhoroner mane sot sat mane ekkan mane meaning ami pedi ai. Te senotte ikku ami jodi hoide okke, te sen king president hitte obak do? King president apatot ebo song ami noyo degi amar hi honne jigun nahi mane sidu Arunachalot agon. King president designation ejon nei. Te iyen bana porette ole jahate tara mane completely mane hi honne raja hanyori mane tara guri paron para. Te je nahi extended committee bai diyon sibe ole completely illegal. Hissu legal basis nei sibe, hitte illegal ongor? Extended mane hi? Ar nigili jeyegoi de ai. Tar hono main CCRCHF ba CCRCHF hi lena dena de, hissu lena dena de. Se extended committee to extended bade the jabo goi sibe. Ui hi honne, Mamata Banerjee je agedi Congress-ot 25 bojor song ham guri guroi, te ekku Trinamool hullegi. Te ta Trinamool hi te sibe iye de nai, Congress-e nai, main Congress-o nai. Sonia Gandhi, Rahul Gandhi jiun nai sala do. Tara do main Congress. Trinamool do sibe nigile alada ekku iye. Ibe extended iye obo de ai. Kintu tar hono legal basis nei. Kintu CCRCHF-or tar letter pad, tar GS ijebe nang dena, ba ekkan communication gorana, siyen o sanye illegal honodin noi. Ar siyen o sanye mane omanyo somajor, je Arunachalor je diber jat agon, Changma Hajong, tarare mane biret osomman gore para obode ai. Te siyen bab-bei lok, bekkune siyen bujana usit age. Te se poredi tara je hi honne icche akke je hollung tara je resignation di gelak, resignation denar poredi amar biret human rights activist Suhas Babu, te olode jekkani nahi mane CCRCHF-or jinis potro age, case file-un ekkan haboj-o no thana. Se habojjani tumi 25 tarik September, ek sapta bidire ba 25 tarik September bidire tumi mane bekkani nejogoi ar. Mo office-ot tumi mo office-or nange, mo office-or address-an tumi bebohar no guriba. Mor office-ottun tumi tomar jinis, committee-r haboj, Changma-uno bebare tumi hissu no saleyo. Siyen ene no hongor mui, banene no hongor. Tara Facebook-ot status-ot jeinei je siyogoi, letter siyogoi, tara letter-ani. Siyot di agede. 25 tarik September-o bidire bek haboj potro ani nejogi. Ar ei mane hi honne ecche mor office-o nange tumi honodin hissu communication no guriba. Te bejara duge suge edo te aro tenga horoj guri guri hi honne sidukkun file transfer guri pelak 25 tarigo bidire, nohole jali dilun ni. Te se case-o file-un judi jali dile, unyo sej guri dile, nosto guri dile, jobdo gorle ar. Te Changmaun bajibakke ebel, case-ani ekkano luri nw pariba. Te Te sekke chopailun gari bhara guri aja aro 1000, 12,000 tenga sekkani jinis gari bhara guri guri ekkan dusra room-ot shifting gorana pore. Te se hodani honar poredi je amar former GS Santosh, General Secretary, Ajubu. Te abar dilo de hi honne GS nange guri 22 tarigot bile tar iye gorana, committee banana. Siyot address Jonokpuri hi hi, Debedar office-or address ani siyot mane lega age, monot do nei mor. Hintu office-or address an sele hobor peba tumi. Siyot lega age de. Address an di age. Siyot amar hi honne human rights activist Dangu Suhas babu. Ar te hene siyot oppose guri nw parer. Mui do already tomare hi honne iye guri dong. Notification dong. Mo office-o address an iye no hoccho committee-r name. Ebong mane hagoj potro ani niji biyo gi mottun. Ta hitte mane mo je se address-e hitte iye goror. Se nange hitte mane illegal iye goror. Ta se, siyen hene mana guri nw paror. Ei question ani pijor guribo bab belok. Ene do hono thana noi. Amar, we have right to express our views. We have right to question in the interest of our survival, in the interest of entire community. Goda community bor interest-ot amar ei question ani gorana usit de. Je jinissani mane already nigili don se habossani, manayo gocchon se address no gorana. Te ekku turont mane hi honne King Singh hi honne, King President banei unoi, jibe nahi mane somajotte morer se manuchore honorary banei dilak, bana muedi, monedi noi. Te se illegal GS-o abar mane hi honne te ui je office-o address, Jonokpuri address bebohar no guribatte oyon, siyen ulta bebohar gore. Te siyot hene mane amar human right activist, the great human right activist, tattun je mana gorana usit de ai. Karon ta hodagan do no sele sale. Credibility an home do sen jurine. Te siyen te mana guri no parer ar. Illegally hitte mane siyen bebohar gorer. Amar former GS-o. Seyo committee-r letter pad-ot. Te ei jinissani amar mane bari bari important. Te senotte bab belok, jennai tara mane meeting goribar sadon, iye guribar sadon. Sini asolotte mane manuchunore bhag guribatte. Hono bidejor aba ejer nahi, sidiyo gorana usit amar. Te senotte ami jen nahi soler, sini amar mane rugana usit, amar bab-beiun bujana usit, amar poralikke posaba, ecche bei bondhu, itte udum, ba amar Changmaun bekkun itte udum oleyo bujana usit age ei jinissan. Hitte mane dok oi jalloi. Hotat ke siniyo mane ekdom. Te hi hono hissu pre-plan age nahi? Thik age. Te siyen judi hobar sele, bab-bei ma-bon lok, mui ekkan hong. Suna onusare, ecche bibhinno dhoronor sunilung mui. Te siyen tarattun clarification dena usit. Suna onusare tara bile Chakma unore relocation guribatte proposal don. Amar hocche jigun nahi mane jigun nahi proposal don, sigun do hobor po. Nuo guri ei adamot meeting guribar sadon, committee bore bangibar sadon. Ta sigun bile tara already, sigune tara hoda onusare ebong bibhinno dhoronor ecche meeting gorlong ami, meeting-ottun hobor pelong, meeting-ot jara ubosthit oyon, tarayo holak se hodani mane tara clearly hoyon, tara proposal dallon guri. Ta senotte mui ekkan monot tuli dong, jei Tripurat Changma National Assembly-t je nahi hoda oye, siyot hoda oyede ole murileyo siyot, bajileyo siyot. Te hi tara siyen challenge gotton nahi? Murileyo siyot, bajibongeyo siyot, tara challenge gurinei hono proposal dalodon ne? Tuli nejebatte. Eto boro boro bagan, se baganani pele je paribo manuchun? Na. Kintu diyen jinis babibar je age, mo analysis onusare jen nahi mui babongor, senotte mo opinion-an mui hobar sangotte. Ekkan olode Changmaun tara hobor panne, jiun nahi Delhi boidan tarayo hobor panne. Ama Changmaun mane je noi bakkoi ekkan. Kintu tara hubot docchon hobor pani, gottona bo hubo hare gottona sibe ar dori robar sadon. Jiun nahi je bap bei ma bonunor hissu aju ekka hagoj potro hom, sigunore tara duribar sadonne. Te sigunore hitte duribar sadon, jahate tara project dali paron para, human rights name bibhinno dhoronor mane project dali paron, ecche muiyo project dali parim, tarayo dali pariba. Kintu ami do hono siyen hono guribar noi. Te senotte tara hi se project-kun dalibatte sigun mane target gotton. Ta ami do hotte jar hagoj potro hom, teyo tara idu. Amar main uddesho an siyen, bajileyo bekkun, morileyo bekkun. Karon bekkun ami ittun ecchedi, bekkun ecchedi ami legally. Hono ekkan mane ami illegally noi je. Senotte ami bajileyo, morileyo. Kintu tara siyen hoyekjone siyen tara faida guribar sadon. Judi hono hono iye no thai de okke, document no thai de okke, kintu tara relocation guribo, ami project dalibo. Ecche muiyo dalim, onyo manyo daliba, siyot. Karo gorib manuj dile siyot hissu project dalibar seba. Je hodo sar. Te se plan-no hono soler nahi? Te ikkunu king jokkon de iye bo obo, king raja bo, president obo, sibe do bekkani guri pare, ecche do nole iyone Pema Khandu idu iye, Mota bhai, Amit Shah idu je jai do nole hono ekkan soda guri paron do. Hono ekkan guri paron do. Jahate tara order onusare oi pare. Siyeno amar sa puribo de. Amar bap bhei ma bon boja puribo de. Ei question ani pijor gora puribo de tarattun. Meeting-ot gele honodin sign no guriba. Nonole obode iye hi honne, ei iyegune sign gocchon, iune bile jebakke hobakke. Bejje jocchu. Je dhoronor hodani soler, relocation de oye guri, relocation project dala oye guri. Te senotte jara meeting-ot jan pari sotokto, honodin sign no guriba, question guriba, nischoi question guriba. Meeting-ot judi jode hokke nischoi question guriba. Ei jinissani hitte or? Resign dena har compulsion-e oye tomar resign dotte? Ha compulsion-e abar firi ejor? Tomar to committee already hi honne 15 din, 20 din song somoy di tomar reconsider guribatte. Reject jokke mane hi honne iye or, accept oye. Free plan bani bole honne ekkan hi honne buddhi hele bole age duri meeting guri guri se resolution ani mane publicly mane no ani unoi. Jokke resignation accept obo sokke de mane dibak ki. Te senotte mane sin puro gulmil oi jeyegoi ar. Senotte mane ejje jara nahi ei jinissani follow no gotton, jara update no lodon, tara confuse obak. Hitte mane enni or. Donole hi honne jiun nahi mane extended committee member hokke ami ere sotto. Hintu tara hi mane ena buddhi hele lecche raja king bane lagecche mane. Hi honne king president bane lag. Te siyen ole babana usit te. Amar babana usit te king president hitte oye. Ta taratari eto hitte lager? Siyen dorkar de. Age diyo de hi honne amar president sahabe hi honne iye elo. Osomujjo elo, hi osomujjo elo. Sokke do change no oi. Hi sokkene tara hoda ekka ekku mane hitte na ekka ekku je balance ragi pacche hitte. Te ekku tara mane tara hodani bej aggressive or hi honne suni no sunir. Hitte tara change gotton ne? Na siyen nahi? Tara hodani no suner hitte. Obviously, tara hodani no sunette. Hitte no sunette? Tara jiyanye plan san, se plan an onusare nor. Te senotte tara mane king president bana porette. Jate se plan ani mane dole oi para. Te se king president an amar manana usit no obo. Tarare socially ei dhoronor elements, ini mane harap jinissani judi ejette okke amar socially boycott gora poribo. Boycott gora poribo ebong tarar meeting-ot je je mane confrontation gora poribo, mane uttor question tokkor de poribo. Ei jinissani hitte or? Thik age? Te ikkunu tarar main ejana karonan hi hotte? Amar president hocche osombo hissu age, te amar physically fit king lagette, king president, physically fit king president lagette tara ikkunu. Karonan ekkan, ek nombor, president nobile emon osombo hissu age, te hissu guri nw paribo. Physically fit, physically fit king president lagette ikkunu. First. Ditiyo olode tara hodonne, ei, ikkunu amar former GS-un ole court case-ani no sulibo. Karon bek tara janonne. Court case, court henjuri sole bekkani tara hobor panne. Te tara se iyegan, se ikku iyegani dege degeyo mane ikku tara marketing guriba. Ei ami hi honne je, ei ami judi no tei, case-ani henjuri sulibo. Karon ami bek hobor pei. Amar ukil agon, law pass agi ami. Se, siyen tara ikku marketing guriba. Kintu tara resignation donne, sokkene tara no babon, hi case elo, hi mane tara law degree elo, hi tara ukil elo, sini noyo san tara. Jokke resignation don. Hintu asolote ikkunu mane honotte hittu hono jone ratti no don, honotte public space nei, hono dialogue-ot jei no patton, ei senotte ikku ei marketing ani guribakke, ami mane case-ani fight guribong. Ami sara hono jone mane case fight guri no paron. Sorry, siyen hono din noi. Ekkan guri udahoron. Sachin Tendulkar janar por dehi Bharodor cricket team-o no solette nai? Soler do. Aro bibhinno dhoronor tara dol performance dodon. Thik age? Ta ikko former member nigili gele hono ikko community, ikko somaj muribo de siyen noi. Sittume tagra manuj don ole aro buddhiman manuj aro bair obak. Te senotte mane tarar je bahana diba, iyone je iye ami iye case-ani fight guribonge, amar bade hono jone no obo. Siyen hono din noi. Very wrong, sorry. Siyen wrong. Ecche mui no thaleyo ama Changma somaj, Hajong somaj bajibo. Sidiyo no hocchu. Bibhinno dhoronor law graduate-o agon. Somajo ham guriyo agon. Te senotte jen nahi tara mane hodonne ami mane sen guribong, ami mane hi honne case-ani fight guribong. Amar, ami judi no ole hono hissu case somadhan no obo. Siyen judi ole, this is wrong. Example duo. Ecche cricket team honodin bon noi Bharodot. Dol soler ejo. Virat Kohli gele aro dol solibo. Dhoni geleyo dol solibo. Te senotte buja poribo amar se bahana ani. Sini ole mane brainwash gorede idea, sini marketing. Te senotte mui hobar sangotte olode tara ekkan siyen karon. Ekkan ole mane amar president-o ekka osomojjo, physically fit king president lagibo amar. Ek nombor. Dui nombor ole se bahanagan, kejo hodani bahana. Hono jone fight guri nw pariba. Kintu se case-ani onek manye fight guri agon. Side guribar nei. Seni already je nahi Delhi-ttun amar human rights activist-o office-ottun je jinissani mane te aniballo hoye, se jinissani ani unoi thoyeye, se thona poredi ukilunore de oye se habossani ikko. Ukilune ikko tara fight guribak. No lager ar hono ikkunu hi honne iye, hi honne amar former GS ba onyo onyo office ba former amar jikkone court-ot iye agon, hi honne ukil agon. Abar no ukilune tara qualified ukile tara ekku fight guribak ebel. Already case hand over oye, file un bekkun de oye ebel. Hi side guribar age? Mane hi? Sachin Tendulkar je aro bilat guri lungi gi? Nahi? Sachin Tendulkar resign oye. Aro indi Virat Kohli dai lungonni. Bibhinno dhoronor gom gom player lungonni ebel. Te hi dorkar? Hi dor ebel? Aro bej dole hudi hudi bode nuo nuo idea ebo. Iye do ikko decision-o under-e hene hone bibhinno dhoronor idea hone je rajar je noi siyen. Raja amolot bana rajabo suk elode. Jonta un honode suk no elak. Rajabo edunu elode. Jonta hono suk no elak. Te senotte ikko gonotontro iyet manuchchuno bibhinno dhoronor idea jokke eje, bibhinno dhoronor somadhan oi eje. Te senotte mane dorebar nei. Bahana judi honne ama case ani fight gora puribo, na, case fight guri aro manuj agon. Onek ukil agon, hajar hajar ukil agon. Te senotte side guribar hono hissu iye nei, sen ekkan diyen karon dibak tara. Te tinan karon olode siyen ole personal benefit, mane hi? Tara hono space no padon, rattiyo no dedon ar ekku somaje, je contribution diye goda somajor dobo jade tara iyot mane se kritoggota sikar goron, ebo song muiyo sikar gorong. Ecche 25 bojor ekku community-re, ekku somajore ekkan contribution dena hono ekkan easy noi, onek sacrifice lage siyot. Kintu se sacrifice de dai, siyen aro bare judi abar mane illegally judi mane hono ekkan ham gore, siyen do hono din measurement no obo do. Ecche judi ikko ekkan tulona, ecche judi mui ne hajar gom ham guri guri mui judi abar illegal ham gorong, mor je illegal hamanor je punishment pa puribo do, no puribo ne, nichchoi puribo. Te senotte hon hajar 25 bojor song contribution didai, ecche bile abar illegally mane ekkan manjore capture guri guroi, iye mane hi honne, buddhi suddhi hele huloi ikko manjore mane bair guri dena, se honodin iye noi. Ecche president-or boyes, tar je hi honne bujonar khemota age hitte mane aaj porjonto balance-ot agede. Na ole edokkun aro hi olun hono thik nei. Te ekku king president judi ejede hokki oi, bap bhei lok, ma bon lok, sale se rajabo projanore hon dhoronne gore, na hono hi proposal dalile hi oi, hono thik nei. Se monopoly-an guribatte do siyen mane taratari lagette. Te senotte ecche Gaonbura Association agon, onek mohila agon, youth-un agon, intellectual-un agon, tarar iyani bujine buji meeting-ot jo, meeting dagile meeting-ot jo, ar nole puro completely boycott goro. Meeting-ot gele kintu sign honodin no mariba. E dhoronor buddhi obare, akke duri sign lobak, se picchedi den thok guri hi honne tara resolution ani baji diba. Tar nole iyan hi obare hobakke, ei umule hogulung mara, igune de sign gocchonne, igune ole relocate obakke sanne ye. Se dhoronor judi jai de hokke oi, dor gore para oi. Bicche nei ar ikkunu. Te senotte amar jinisani bari dole guri baba sinde gora puribo. Te mo question ani olode, ba bekkunor ei question an thana ucit te, jokkene nahi tara resignation, sokkene ne amar 75,000 Changmar hitte monot no udi, sokke kejo hodani hitte monot no udi, te ikkunu ye tara case dege de, case ani bile gora puribo, oboni gora puribo, hitte dega don ni? Dogar degana dorkar, hi edok mane tarar iye oye mane plan age, je nahi tara mane sini ekku dorkar oyede, ekku immediately dorkar oyede mane. Sorot guri AI mane gorana gi kono. Mui do honge, tara je nahi gocchon, ari onyai gotton, somajjot birode or sini, te ini mane rugana usit, muiyo mane babong. Te main main question ani olode, tara first ittun duri mui judi question ani tarare ei clarification ani mane jonta uniyo san ebong muiyo san ebong bek public kuniyo bujana usit. Te mui ei video bo one oi bekkune idu je lungana usit ei video bo jate mane jinisani bujon para. Te kunu main main question ani olode tara je Hollongibottun duri aro question ani me go mane fresh question ani aro mane dole guri mane mui mane ragangotte olode prothom jiyen nahi je issue bo ejiyegoi, hi honne mane Hollongibottun duri. Te Hollongi issue bo tumi se 156 family bore tumi tarare rokka goro. Kintu sei Hollongi issue bo overall je mane citizenship committee, overall je Changma unore, 500 Changmare puri pelana, siyen hi pap noi? Biret pap siyen. Te senotte se 156 family bore tumi tarare bugot rago. Kintu tumi 500 Changmare hitte puri pello goi? Prothom question an. Tumi do hotte Hollongi issue goda borbad golo. Hitte borbad golo de? A honne Hollongi issue darai bile hi honne bek court case, onyo ekkan case bile ham paror. Hene ham paror? Jene court case chole sini tumi loro na, sini luri thago. Indi hi honne 156 family botte tumiyo luri thago, siniyo luri thago. Te se 156 five case-an ama overall je hi honne 500 hajaror Changma case-an hitte thame debo? Hi tara personal benefit age edok sot mane somonno di? Hi age siyen? Ei question ani tara mane dena usit age. Second an olode abar pijor para ha pressure-e tara edok hi humiliation, humiliation do hono public-e tattun resignation no magon, hono meeting-ot no magon, ei dhorone je tara humiliation obak guri ai. Tui ham no goror guri honodin tara no iyo hon. Te sei tara hitte mane ha pressure-e tara se mane iye gocchon, resignation duon, ekdom dala dalli mane tino jone ekko dede, 17 tarik puro tinjon dala dalli guri. Hitte mane siyen ha pressure-e oi jeyegoi? Hi tara sot ham gorle ba Changma somajot ham gorle ser iyebot group-ot tara ham guri nw paron nahi? Delhi-t hi tara ham guri nw paron nahi? Na amar Arunachalo Changma-unor te ham gorle tara mane sotto nigila hanne nahi? Te jodi nigila hele, hitte nigila hadon? Overall Changma-unor issue-bot te fight gotton. Te senotte mane siyen ekkan question. Ha pressure-e tara siyen? Hi pressure elo siyen? Te siyen onar poredi ecche ekka huji huji hoda hongotte, kintu clarification otte iyeni mane hongotte. Then ecche resignation 17 tarik dena poredi 25 din song time olo, iye time diye olo tara jahate reconsider goron para. Ni hono hissu communication no elo, bile ami ama iye reconsider gocche, therefore ami mane senotte aro ami ham guribar se Changma somajcho loge. Te siyeno mane tara no eje. Te hitte no eje sini? Te siyen poredi abar hi olo? Ikkunu King President. Te King President hitte or? Edokkene taratari lager. Main question, agediyo osumuccho elo, je ham solye, je court case ani solye, ikkunu hitte edok mane jene mane iye president niyo nei. Se jaganot tara hi honne iye gotton. King President bana porer, hitte bel lager siyen? Te senotte overall mui analysis gorongotte, tara hono ekkan jodi hidden agenda thai dibakke oi, amatte bohut babana sinte gorana usit age. Te extended committee sibe ole puro illegal. Te president-e accept gocche tarar iyegani, resignation ani mane president-ore mane absolute authority, mane tare mane power an agede accept gorana. Siyot hono executive member-e tara hissu nw paron. Consult no gole hissu nei. Te senotte extended executive banana hono matter nei siyen. Hono hissu mane iye mane ekkan totto nei mane ekkan. Hono meaning nei. Null and void siyen direct. Mane meaningless siyen. Te senotte je nahi president no gocche, siyene final. Te senotte tara hono mane GS o noi ar extended committee o mane exist no gore. Tara bylaw onusare. Ikko organization bylaw onusare, bylaw onusare sini mane president no guri jeyegoi. Te senotte extended committee hono exist no gore, meaningless, worthless siben. Bana ugure ugure tara judi hoda sale ar bej guri judi mui hobar sange bokke oi, je nahi mane signature data analysis guri guroi. Tarar je mane iyegan analysis, 18 tarik iyen analysis gorle besibak bei bondhu, itte hudung giyedi bondhu. Ei jigune mane sign tarar, bad bagi hissu nei ara. Te senotte buji pare jinissani. Bari clear guri buji pare. Te ikkunu aja gorong tara se je iyegani no gottok, tararo bibek ba je mane wisdom age tara siniyo jadi jadi ejok. Ar ei je question ani age iyenir jonota une je jai tara mane pijor ona usit, meeting ot gele kintu honodin sign no guriba. Resolution resolution tumi no baneba, tumi bana question guriba, tara sini respond gotto. Nohole ami beja hei, na amare bijon doi, na hono wrong proposal don, sini mane amattun baba puribo. Ama proposal amattun jonotattun pijer guri guri se proposal ani jen nahi amar best mane iye oi, Arunachalot thedai amar mane suitable oi, siyeni ami mani pari oi. Te ei question, ei iyani ole concern ani raise gorana olode amatte, ama bobissototte honore haro jonore bile marpit gorana ba iyone manjore thatta urana, iye urana siyen noi. Main uddesho an olode amar jahate future an mane secure thai para. Ecche 57, 57 bojor ecche ami sidu agi, te sidu mane gome thei pari para, se onusare bek jat beyun thei pari para, se uddeshotte ami hodani ecche gorette. Karon King President jokke obo, sale ami nosto obaro chance age, karon proposal jebaro chance age. Te amare relocation gorana judi iccha thai, sale King President jene baneyon, ar jene mane amar resign jiyeccho, jene te helagani helelli, judi mane relocation guribar ole, judi Arunachalottun baire jebar sele sale support goro, mor hono hissu apotti nei. Jara jebar san tara support goro. Ar bad bagi une bari dureyo. Meeting-ot gele sign gorana usit noi. Ecche je 18 tarigo meeting-ot onek 54 ne 51 ne 54 signatory agon, sottun ala je 10-15 jon. Tara manuj bad bagi une honne ami do senne iye holo meeting-or agedi bile tara meeting-or agedi tara signature loyon. Te se poredi iye gocchon. Sabi don, boji don. Be, tumi judi porode bokke oi, siyen dege pari mui ei mobile-anot ejo age. Hi honne? Te senotte sini sa puribo amar. Se resolution anit manuchun janar poredi thep thep te se iyune tara mon murji mane resolution baneba, te se resolution anot tara bajei diba. Te senotte jara public agon, jara public ho, intellectual ho, iye olo, tarar je je mane, je dhorone mane hi oi, rajar buddhi helar, se onusare rajar buddhiyan iye guribatte amar siyen iye gora puribo. Thik gora puribo. Ei je, judi mui tomare degonge bokke degile judi dego, no degoror parapang. Je nahi mane tara president 1 nombor, 2 nombor age, siyen uju uju, hi honne bana iyegun legal oi bajei donne siyot. Te bad bagini ei attendance sheet-tan do jare joppa lagei di pare, ekkan mui ei manuchun bile jagani bejjon tara hi honne relocation obar san guri ligi di ayo se attendance-an mui siyot bajei di parong. Te senotte meeting-ot jana guruttopurno age, hintu sign no gorana ar tarare oppose gorana. Ei ami rajar king lage no lage, thik age? Rajar king ami no lage, amar honotte jana usit noi. Ami no se extended committee bo se honodin mane hono hissu tar legal basis nei, karon president-e resign nan accept gocche mane se hono committee mane hono executive member so right nei tara, so tara hoda hona age. Te senotte hono hissu iye nei ai. Te senotte iye ora. Aro ekkan je nahi mane census-or hoda soler. Census-ano babana usit age. Kintu iyot mo analysis iye, iyen nahi bile criticism gorongotte siyen o noi. Amar je CDFI ne hi nange, hakke nuo nuo organization form on. Te se nange nange census-an mane tara iye gocchon. Mui do bangotte jene tara relocation dodon, ekka agedi hojiyong mui, relocation jene dodon. Siyen nahi tara mane indi sabone, mane oja, sabone huder indi oja one jarer. E dhoronor mane mui mane system an pangotte ai ikkunu. Te senotte bicchen nei. Jemon arokkan udahoron sabone hi, ei hi honne mane, jekkani na mane documents age, iye age. Ebong office address ano mane amar activist Suhas Babur je address an age siyen bebohar no gorana hoyede, kintu 18 tarigot Sontu je amar former GS-o, te mane hi honne sei abar office-o address an bebohar gurinei te indi circular der, 22 tarik meeting obo guri. Te senotte mane hi honne sabune pudodon, ojaune jarodon, iyeniyo buja puribo amar. Hitte gotton? Te proposal je nahi mane manuchchune bar bar hodon, meeting-ot o suna bor oye. Te senotte siyen mui mane strongly mane hi honne mui oppose gorong, condemn gorong. Tara sini Changmaunore judi sotto babile tara sini no gottok. Ebong King President nijere nije abar GS TS banei bunoi nijor goro giritti manuj itte udumunoi mane milimuloi se extended committee, iye committee banana, sini mane somajot osringkhola ar hi honne osanti ebo. Te senotte mui aja gorong tarar jadi jadi, tarar buddhi bibek, je tara wisdom age, sini jadi madi ejok, Changma somajjotte tara babodok. Ar je question ani mui ageng, mui aja gorong sini mane bibhinno platform-ot pem. Te senotte ei mui iyegan tarare nabile criticism gocchonge siyen noi, iyen ole factual, je nahi mui hongor. Te tarar ebong je Delhi jekkani nahi meeting ojeyegoi, se meeting ani do tara bibhinno dhoronor proposal don. Ek dagi amar jiun nahi mane kormochari main, Arunachalor kormochari, je committee-r president ho, amar APCSU-r je president ho, te ebong mui GS APCSU-r one oyo, mui mane hi honne se tarar hoyekkani proposal ami mani no pari, karon sini ole mane tarar benefit otte, baki je Changma agon, se Changmaunor benefit-e noi. Te senotte siyen mane amar monot ragene ami mane hoyekkani proposal accept guri no pari taratte. Senotte ami hi honne, ami babi de inclusive ona, mane bekkun milinei ham gorana, je dhoronor mane se proposal-e nejeye ebong nejanar pore pore ecche Arunachalor ho, ecche Mizoramor ho, tarar iye sahajjo bole, iyone siyen alochona olo, jate tarayo amatte iye goron para. Kintu jen nahi relocation-or hoda hobar sadon, siyen bari bhul obo, ebong tarare hono space no dena oye usit age. King President-e bar bar hoi para, hono hissu oi pare. Ar jiguno meeting-ot, tara meeting-ot gele sign signature no gorana, ulta question gorana, clarification ani mane hi honne mane thali didi, thali didi ole clarification di paro. Clarification-o moddhe babana usit age, clarification-an thik age ne nei, jukti age ne nei. Abaja clarification nijo pokkette hole se no obo. Ta senotte mui ecche iddur hone oi, ecche onek somoy lolung, tomattun mui map sang. Ten ei hodagan hone oi mui ekkan Bhogoban Buddhottun tobona gorong, bekkunor je mane hol mane guribar chesta gotton, ar je mane tarar purong osringhola sristi guribar mane chesta gotton, bibhinno dhoronor upai nigile nigile, kubuddhi nigile nigile je mane iyegani gotton, seni bondo oine tarar jadi madi bibek, ar tarar hi honne gyano chokko pudok, Changmaunor jattotte tara babodok, ar overall jiyen nahi mane suk subidette tara sini mane bekkunore bujadok, nije prothome mane prothome tara nijere nije bujadok je nahi gotton harap. Eiyan hone goi mui bekkuno idu hocche mo hodagan, mo hodat tara bo je hoda ho erilung, se hodagan mui iyot budilung ba thum gollung. Bekkunore juju, pore aro mui live ode ei bibhinno dhoronor issue lonei loi ba clarification dibatte, jahate Changmagun suk santi thei paron para ebong dole dale mane bujo bagra guri thei paron para, ei hodagan hone oi mui iyot thum gollung, bekkunore juju.